Реас Кулаковскай абааһы Саханы былыр-былыргаттан абааһы салҕалаппыт, кутун-сүрүн долгуппут баҕайы, кини ордук нарын дууһалаах оҕолорго ынырыксыйар, ити үксүн уйан сүрэхтээх оҕолорго абааһы туһунан киһи иһиттэр истиэн баҕарар гына уустаан-ураннаан, ол биллибэт туох эрэ туһунан куйаҕы дырдыргыыр гына кэпсээһин туох да суола-ииһэ суох хаалбатыттан буолуо диэн сэрэйиэххэ сөп. Ону таһынан бары биллибэт-көстүбэт барыта киһини чөрбөҥнөтөр, дьиктиргэтэр, ол иһин билиэххэ-көрүөххэ баҕа күүһүрэр. Абааһы туһунан кэпсээннэр фольклор биир туспа жанр буолуохтарын сөп. Ону баара сэбиэскэй былаас буолуоҕуттан абааһы таҥара суох диэн бүрүннэрэн быраҕан кэбиспит суоллара. Онон кини үөрэтии, чинчийии тас өттүгэр хаалбыт. Мин бэйэм өйдүүрбүнэн биһиги абааһы диир абааһыларбыт суохтар, бааллар ханнык эрэ физическэй, химическэй көстүүлэр уонна киһи наһаа уустук харамай буоларын быһыытынан киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктаах көстүүлэр, дьайыылар. Эппиппит курдук былыргы сахалар сымыйалыылларын адьас абааһы көрөллөрө, сымыйалаабыт киһини дьон ортотугар сатаан үөрэ-көтө олорбот гына дьонтон туораталлар эбит. Оннук сымыйалаабат гына иитиллибит Быргый Уйбаан сиэнэ Дабыыдап Дарыбыан Михайлович диэн Таатта улууһун биир биллиилээх олоҥхоһута кэпсээбитин суруйуу. Дарыбыан бастакы кэпсээнэ. Дарыбыаннаах сайылыктарыттан Өбүүкэнтэн кыстыктарыгар Сыырдаахха көһөн киирбиттэр. Чуулааннарын түннүгүн сайылыктарын ампаарын долбууругар умнан кэбиспиттэр эбит. Дарыбыан, эдэр киһи чэйдээн бараҥҥын түннүккүн аҕал диэн буолбут. Дарыбыан чэйдээн баран татыаланан хаалбыт, кини кыра уҥуохтаах сүр баҕайы татыаламмыт киһи этэ. Сайылыга чугаһаан иһэн күнү көрбүтэ, чааһыгырбыт, тиит баһыгар олорон эрэр. Дьиэтэ көстөр сиригэр кэлбит аана харааран көстөр. Былыргы ыаллар көһөллөрүгэр халҕан мэтэриччи тардан хаалар диэн устан ыланнар ампаарга угааччылар. Чугаһаан истэҕин аайы дьиэтин аана кинини чөнөрүччү одуулаан турарын курдук ынырыксыйан барбыт, хайа үтүгэн куттанаары гынным дуу дии санаан этэрбэһин айаҕын харбыалаан көрбүтэ быһаҕа суох эбит. Онтон дьиксинэрэ улам күүһүрэн испит. Икки мас оҕуруотун, күрүө олбуорун үрдүнэн киирэн ампаарын аанын оҥостон тэлэччи аспыт түгэҕэ биллибэт хап-харанан чөҥөрүччү көрөн турар дьиэтин ааныттан хараҕа арахпат үһү. Иһигэр түннүк ампаар оронун үрдүнээҕи долбуур баһыгар баар мин ампаар Ортотугар биирдэ үктэнэбин, иккиспин орон сыҥаатыттан үктэниэм уонна түннүгү хаба тардан ылаат төрдүс ойуубар ааммар кэлэбин. Онуоха диэри урутаан кэлэннэр халҕаммын саппаталлар дии санаабыт. Ол курдук бэлэмнэнэн-бэлэмнэнэн баран ойбо ут сонно тэбис-тэҥҥэ дьиэ иһиттэн киһи сулбустанан тахсыбыт тампаар аанын диэки сүүрэн тилигирэйбит Тилигирэйбит, күлүгэ атыгыраан көстөр истиэнэ быыһынан баргыччыйбыт. Дарыбыан суоттаммытын курдук көтүөлээн ампаар ааныгар кэлиитигэр ыы муннунан утары көрсүһэ түспүт. Дьахтар үһү, хайда эрэ буруо курдук халыс гыммыт да, ампаары эргийэ барардыы туттан сүүрэн күлгүччүйэ турбут. Дарыбыан тоҕотун бэйэтэ да билбэт утары ампаары Эргийэ сүүрэн кэлбит тугу да көрбөтөх. Ааҥҥа эргиллэн кэлиитигэр куттаныы үөҕүнү куттанан уҥуоҕа халыр босхо баран аанын бэрт эрэйинэн хатаан баран баттата сылдьар киһи хаамарын хаамарыныы хааман дьиэлээбит, балаҕаныгар тиийэн сүрэҕэ дэлби өлөхсүйбүт, балаҕаҥҥа киирбит малааһын саламаатын сиэбэккэ эрэ утуйбут. Дьоно куттанныҥ дуу диэн ыйыппыттар да тугу да кэпсээбэтэх. Сарсыныгар туран Таатта ыалларыгар сылдьан хаартылаан баран сарсыардалыы утуйан эрдэҕинэ дьиэтиттэн аттаах киһи кэлэн дарыбыан дьиэҕэр бара охсуоҥ үһү, дьахтарым улаханнык ыалдьыбыт диэбит. Тиийбитэ барарыгар муус өлүөр хаалбыт дьахтара өлбүт. Оҕо куоппут уонна кырааскаламмыт. Хаана барбыт. Дарыбыан иккис кэпсээнэ. Кыһын иккис ойохпун ыламмын кынным аах балаҕанныгар быыс иһигэр утуйа сытабын арааһата ким эрэ таһырдьа тахсан киирэн баран оһоххо хардаҕас быраҕаттаан биэрбит быһалаах дьиэ иһэ балайда сырдаабыт. Арай өйдөөн көрбүтүм миигин биир обургу дьөрбө да диэххэ сөп киһи быыс иһигэр киирэн таҥнары өҥөйөн турар эбит. Мин соһуйдум аххан хаһыытыы түһэн баран тэбэн саайдым да атаҕым тугу да таппата. Киһим дьикти баҕайытык халыс гынан бара турда. Мин быыһы арыйа биэрдим, киһим хаҥас ороҥҥо утуйа сытар дьахтар оронун баһынан хотон иһигэр киирэн хаалла. Сонно тута биир кырдьаҕас эмээхсин мэнэрийэн ыһыллан турда. Кини бу мин уруурҕаспыт ыалым аймахтара өрдөөҕүтэ өлбүт киһини үөр гыннаран киллэрдэ уонна күтүөт оҕобун быһа кымньыылаан ааһаары көрө турдахпына айыыһыта чугас киһи буолан уһууннаран бэйэбин соһутан ыытта. Аанан Ааһан иһэммин кийиит оҕобун хаҥас эмиийиттэн харбаан аастым диэн тойуулаан баран уокка аас кутаннара айалаан-дьойолоон тохтоото. Хасыы да ол кийиит дьахтар эмиийэ иһэн онтон сор бөҕөнү көрөн баран күһүөрү отоһутунан тиллибитэ. Дьэ ити икки көрүүнү туох диэххиний? Сымыйа буолбатах. Аны көрүүлэри иккиэн кутуруктанан иһэллэр. Дарыбыан бэйэтэ олох сымыйалаабат киһи этэ. Сымыйалыан кэриэтэ быаланан тыаҕа тахсыа этэ. Ыалдьа сылдьар кэмэ буолбатах икки кэм иккиэн кини саамай тэһэ барар дьиэ дьиэтигэр сырыттаҕына буолбуттар. Арыгылаабыта буолуо диэҕи ол саҕана арыгы куоракка эрэ баар. Онон мин кинини сымыйалаабыта буолуо диэн тумнары туойуохпун тылым тахсыбат. Кырдьык диэхпин баччаҕа диэри һуох-һуох, туох да һуох диэн кэлбитим баар. Бэйэм истибит дьиктилэрим. Убайым Коноша биһикки абаҕам оонньуулаах Уйбаан эргэ дьиэтигэр чуулааныгар дьиэлэнэбит, онно утуйабыт, ырыа-тойук кэпсээн-ипсээн бөҕө буолабыт. Дьиэбит икки дьиэни суксуруһуннара туппуттар, биһиги утуйар чуулааммыт киһи төбөтө эрэ батар биир төгүрүк түннүктээх, биир кэтит оронноох. Утуйа киирэрбитигэр тас дьиэ аанын чуулааммыт аанын күрүчүөгүнэн хататалаан кэбиһэбит. Күһүн буолан ордук былыттаах күннэргэ умуһах иһигэр киирбит курдук хараҥа буолааччы. Чүмэчи да испиискэ да суох. Биирдэ көспүтүнэн ааннарбытын барытын хатанаммыт, ороммутугар сытаммыт күлсэн-салсан бардыбыт. Ол сыттахпына саалаҕа биһи төбөбүтүнэн чуулааммыт истиэнэтин охсон ньиргиппэттэр дуо? Охсубут дүлүҥнэрэ муостаҕа лүһүгүр гына түстэ. Конуша бааһына таҥараны дьиҥнээхтик итэҕэйбэт киһи этэ. Биһи иккиэн хайа эрэ уол дьиибэлээтэ дии санаатыбыт уонна хос иһиттэн кинини быччары харбаан ылар санаанан чуулааммытыттан тахсаммыт, илиибитинэн сиэттиһэ сылдьаммыт харах симсэ оонньуур курдук кыараҕас соҕус хоспутун, хоспутун эргийдибит. Таарыччы ааммыт хатааһынын көрдүбүт. Онтукабыт буоллаҕына хатыылаах эбит, оттон түннүктэр бары туралларын курдук тураллар, аһыллыбыт сибикилэрэ биллибэт Коноша Конаша мас түспүт сиринэн иһэр. Муннукка-муннукка турара буолуо, онно барыахха, мастара баар дуо диибин бэйэм кутталбыттан иэним кэдэҥнэр куйахам күүрэр. Кэбис, киирэн утуйуохха диэн кэбистэ. Мин кини тылыттан төрүт тахсыбат этим, онон бу да сырыыга улгумнук сөбүлэстим. Киирдибит сытан баран кэпсэтэргэ бэрт тоҕоос көстүбүтүттэн үөрэммин тугу эрэ саҥаран эрдэхпинэ убайым «Утуйуохха, айдаарыма» диэн кытаанахтык этэн кэбистэ. Ити түүн кини утуйбатах быһыылаах этэ уонна сарсыҥҥытыгар куораттаабыта. Оттон мин тураммын санаабытыгар саала муостатыгар түспүт маһы көрдөөн көрүөлээбитим, көрүөлээбитим да тугу да булбатаҕым. Онтон олус куттаммытым. Мин куттаҕас этим. Иккис истиим эһэм бииргэ төрөөбүт инитэ Быргый Уйбаан, хос сиэнэ Федор Романович Кулаковскай куоракка үөскээбитэ, тыаҕа дэҥ тахсыталыыр этэ. Кини сэттэ кылаа бүтэрдэҕин дьыл улааппыкка холонон куоратчыттары кытта аргыстаһан миэхэ сайылыы диэн тахсыбыта. Кирза саппыкылааҕа онтукатыгар атаҕын оҕустаран доҕолоҥноон тахсыбыт этэ. Билии-көрүү өттүнэн киэҥник хардыылаабыт «Правда» хаһыат бары ыстатыйатын оҕонньотторго иҥиннэр иҥиннэрбэккэ сахалыы ааҕар буолбут, ордук физикаҕа, химияҕа уонна философияҕа ырааппыт этэ. Быһата орто үөрэхтээх киһиэхэ миэхэ энциклопедия буолбута. «Мир бесконечен» ити дьикти баҕайы ээ, хайдах муҥура суох бара туруоҕай дии-дии мичээрдээн үрдүк кэтит сүөм маччайан турара харахпар умнуллубат гына олорон хаалбыт. Биир сарсыарда быраатым Федя куоракка ийэтигэр сурук ыытаары биһигиттэн балтараа көстөөх сиргэ Быргый Уйбаантан ыла олорбут сайылыкпытыгар Ылдьаах Ардьаахха барда. Онно Баллаар диэн оҕо аймах таптаан сөтүөлээбит уубут баар, ол кэмҥэ тыа уутун хонууга киллэрэри хороннор быллаары нөҥүө сүүрдүбүттэр. Онон уу дьөлө охсон хаһыллан дириҥээн хаалбыт. Биһиги ону истибэтэхпит, оттон Федя тугу билээхтээйэҕэй, сөтүөлээбит уонна күөрэйбэтэх. Өллөҕө ол. Федяны көмөн бараммын Амыдай алааска дьиэбэр таҕыстым бу убайым Тэрэппиэн Кулакуоскай дьиэтэ холкуос ууһа оҕонньор Сахаар Сахаарап диэн дьукаахтаахпын. Кини Балбаара диэн эмээхсининиин биир кыра хоско сыталлар, биһиги иккис хоско сытабыт. Сааланан ааттанар аһыыр хоспутугар ким да утуйбат. Утуйарбар дьиэҕэ сыһыары тутуллубут балаҕаҥҥа тахсан ааны таһыттан киирэр ааны ис өттүлэриттэн күрүчүөгүнэн хатаан сыппытым. Арай түүн тоҕо эрэ уһуктан кэллим, оруобуна ону эрэ көһүппүттүү саала хос истиэнэтигэр сыста кэккэлэспит мөлтөх оҥоһуулаах хаачыгыраспыт өйөнүүлээх олоппосторум быһа хаачыгыратан киһи туран кэллэ уонна аҥаар атаҕын чиҥник үктэнитэлээн аҥаарын саххай соҕустук лоп гына уурталаан лис-лас тыаһаан саппыкылаах атаҕынан син кэҥэс хоһу быһа Лиһиргэтэлээн балаҕан ааныгар тиийдэ уонна им-дьим баран хаалла. Хайа ким хаамыталаата, икки аан иккиэннэрин хатаабытым ээ, туран көрбүт киһи дии санаан бараммын сүрэҕэлдьээн турбатым, утуйан хааллым. Төрүт улахаҥҥа уурбатаҕым. Ол курдук умнуллан да хаалыан сөп быһыылааҕа. Ону баара дьукааҕым Балбаара тураат дьоҥҥо үүтүкчү итинник истибитин уонна онтон сарсыарда куттанан утуйбатаҕын кэпсээн ыспыт-тохпут. Ити түбэлтэни соҕотоҕун эрэ истибитим эбитэ буоллар саарбахтыы саныам этэ. Ону атын киһи эмиэ истибит эбээт.